bái re bái. Keén óiye dé bái? Tuñí endilla ocántit ká? Magi eggúa loi bazi hoçé zaitam. Magi eggúa loi baijjó dé? Hoçé zaita? Añára ki fúinni dé tuñí añáráre dé félaiyóre boóut dure giyó goi. Yían tó abar hoçé zaiba bái? Toré loi ibá añár céc bidiyó. Tui Accá. Maiyafua íbar loi ibá céc bidiyó né? Céc óile céc. Aijja saiyá. The next time, laifot aiyóre añár befare uldha fuldha hoós. Eé? Laifor mazé aiyóre tuáñre uldha hoó dé? Thík asé, aijja uldha hoónor cúru za hoó. Aijja saiyum bidiyó ibá. Toré añí eilla gorí gorí bidiyó banaiyum tolla añí tó. Accá bái, thík asé, hondilla gorí bidiyó banaiba de íballá. Ar bidiyó banailé íbattú hoçé zagói foribó? Tó social mediattú zagói foribó. Social mediattú zagói forilé yá íbaye keén goríbo bái? Ibá last warning tolla. Thík asé, ibá last warning. Tóile bidiyó cúru goró. Sukór faní añáráttu no aiyé. Ó, sukór faní tó añáráttu no aiyé bái. Mogor añára keén gorí, maincé deké fán gorí no honó. Añáráttu sukór faní ailé maincé no deké fán gorí foóñsi félai de. Bái, tuñí añárár gofon rasót dókke hoó diba falla keén? Asté asté hoiyó. Yá ekkán sukór mazé ki gorí faní aái no toré. Accá, yá sukór mazé faní aáile mottor keén goró de? Mobáil uggúa ekká gorí dóribe, mobáilor muúntu aái zaibo sukór faní ailé. Mobáil eéngorí dórile mottor sukór faní aái zagói. Mobáil íba ítarallá fiañs ói giyé falla keén? Fiañs goríle de faní aiyé sukóttu, náki yá endilla ói giyé bái? Mane sukór faní no ailé yó bola zuri aná baibo sukór mazé dabai diyóre. Bola zuri aná bade bái, dabai diyóre sukór faní. Sukór fanír dam keén homi giyói? Maincór bálobaca loibolla. Maincór bálobaca loibolla? Kiyóttu? Social mediar mazé maincé bálobaca de bóle íin loibolla. Hók. Bái, maincé thiañ de, foicá de, bát de. Yá social mediar mazé tóile bálobaca de néki? Ó bái, hoói no fari. Biccác goríba né? Aññí Ó, biccác gorí. Honnán goittám biccác, hoó na. Social mediattú offline ot boi zaibi. Ó, yían añára biccác gorí. Social mediattú offline mazé zagói de yían biccác gorí tó añára. Aññí tó offline ói zaigói, nizam mari zaigói. Accá, tuñí zottór mazé offline ói zogói, híba íbattú keén goré? Íbattú neén muta muta de. Muta de? Tuñí keéngorí hoi faijjó bái? Muta de yían? Añáre lari dibolla, eilla eilla bidiyó ókkol banaibi. Accá, tuáñre lari dibolla tóile endilla bidiyó ókkol banai de néki? Bidiyó ibá hoilla sai? Ó bái, ó goi. Tuñí zeçé asó eçé bála asó, boóut bála asó eçé. Last bidiyó hottó, ar bidiyó tidiyó bana bondó gorí félo bái. Céc.